Sonjong dohawi na marhabarangi Koparan ni ina namin ng saribatuon Iman na markor Opu artay Opu Tamrin Raja nami Raja Nihula Molo sa lilingon dibigay hamuna Ina namin na saribatuon Opu Uli Ale nung dipartuon nun Habis yung koparan na Habis na marhabarangi matokon Mulai sa daron Satu kanengro ikuari maon Opu Tamrin alay posro nami lumoy pangilon namin to mataraja do inang suripada nunga di sonjok sok behami lumoy ko para ni nami nong sarimaduon naeng marlas ni rohami ala nong saat ako umuri na namion umur na menjelang 80 tahun las roh nami sa luhod na di bagasan neng manortor mahami ati daboha Sala pakuling ni ko para ni nami nong sarimaton. Do akaya nakon na, do akaburu nang sa ro di paupuna. Habi marpangi do to amuna mataraja inang suripada. Akahurangan nabi sa luhod na lumobi ina nabi na sarimaton. Perjolo mama apo kamu asa terjolo hami lo manortor lo mangaliati bakke ina nabi nong sarimaton. Nay abang perunggual perkuci nunga dison be hami jonjong sa luhod na akan namaramaraki papar depu nabi. Ima papar oputuan sihut sunni uta alu hodabang mato tu amat tadi bata lao sabuk kedamang ma alu hodabang tu amat raja do inang suri pada Mula temamang perbusit nami Parida na susu perlopan na tabo Dialak botari ditaruhan manogot Bahan ma alamar mula do na uli marboda na ringkan Bahan ma gotang mula-mulai musik nabi nunga yuli hamu pangiduan nabi nunga dibek kamu gotang mulai asa agia nabi ko parani nata nang saribatuan do akaya pahupuna marsobat tu amat tadi bata do tu amat raja do inang sori pada bahan ma gotang sopai sopai asa agiat lihat gawe lihat perhorasan lumowe na tininggalon inata nang sarumatuan amang rajani perbusit nami sohon hata nama tuan namantok binua menatan lihat binantu pinggan pasu neng mga lihat nami akagoparan ni nami nong sarimatuan bahan magatong liati asa hutami manjalo kapas pasu jan amat tadi bata do inata sori pada bahan magatong liati so mga lihat nami
Salahita on nama tortorta. Boha atik naneng benot muna jo godang muna lumowi permen na do anakna. Atik naneng benot muna godang muna marhusip lomak kusip marhusip. Pete so tapasah tu burta. Boha. On nama tortorta. Boha atik neng jalon muna salah halinay godang ta lomang godasi. Manang marhusip mulo sesa tapasah tu burta. Amang pargos silami. Isok kami jauh-jauh songon. Ang kiniday nangon. Do ahana. Jadi kami mangido. Tuhamu na pargos silami. Asang giat sahat akka pangido do tangi yang tatua materi bata. Asa dileo tuan. Hati urut di dalam nidai nangon. Ditogo tulab buna. Las di pasah akka hati urut do pasu-pasu tu akka hamit tinading na saluna na mangulog. Jalan niya magpargosin nami. Asal pa manutur tu hamid akka nakon namion manuturin na namion. Bahay mamang adua duni halak tuway. Tado madua duni akka daily. Songoni ma pagidon nami mang tuamu na parkos sinami buti ma.
Nei namarate sekita de sa tapasat tu parurota. Ai namate. Nei sonima. Molo habia kahula-hula muna. Ngahuliati habibe. Jala nunga pasata bibe as pasatun namar hite tuata. Lima di perujung ngolu ni. Inaton. Omaton. Bahasa naru pasatami matua muda kaburu nabi. Asa jolamu gotang muda. Maula tema dihamu hula-hula nami. Namang aletik dihami aka amang borumu ibotomu doa aka ibeberemu disun. Di salani maula ate gudang pasahat tuamu. Disun hami borumu jong donungain. Dina mangadopi non kala inang namarujung golion. Di salani amang parmusik nami. Asa hu ebas-ebasi hami asa hu sipami ma sonari na matiki di hami nala perpisah terakhir ba mazo godang naso pisiki nasumisi dok ya.
mau lihat mak di hamu hula-hula nami, ongadi bakal tikir kami. So narpe upasata me tu hamu hula-hula nami. Nei songonon dihita nawar marangi molo tumpe hurang sikop panjalon di boruta tortorna tak auhun mate sunarna di hamu boru nami ikut parjolo yando jalon muna gotak soba naon malore betri jalon mo gotak si husip ba molo so palo sabi husipa muna tutuan namion alai hani maroh do hami kaula-ula muna naulima nampe soni parusi nami nungarobe perboron nami makusupi na tutuan namion tongdoro hami manami dabe ya nak kon namion asabi kamu jogot tang sabi asau sabi hami boru nami do ela nami lo akan na boru nami baik kamu magotang sabi ingot ijolo manabi dabe ho mana tutua ijolo lo manabi dabe ya nak kota kan alhamdulillah